Loron di'ak maluk sira, hamutuk fali ho ha'u Efigénia da Costa iha programa editoriál. Di'ak maluk sira, hanesan baibain programa editoriál ba edisaun loron ohin nian, ita hamutuk fali ho editór Jornál STL, Señór Joseph Koa. Bondia, Señór, di'ak ka lae? Bondia, di'ak, sempre di'ak. Ya, di'ak, hanesan ita hotu hatene iha publikasaun Jornál STL nian ba edisaun loron ohin nian, loron kinta, loron 22 fulan Setembru tinan ida-ne'e nian. Tanbasá maka ohin redasaun deside ona konteúdu editoriál ne'ebé maka importante loos ba iha edisaun ohin loron nian ho nia títulu Fraternidade Umana, Meios Haforsa Rekonsiliasaun. Oke, di'ak, obrigadu Efigénia, no mós maluk audiénsia tomak ne'ebé namkar iha nasaun Timor-Leste. Dadeer-saan ida-ne'e ami hamaluk ita-boot sira ho títulu ne'ebé furak maka kona-ba fraternidade umana, meius haforsa rekonsiliasaun. Fraternidade mai husi liafuan fraterna, katak moris ho mate, la iha violénsia, moris ho vida e la iha problema. Ida-ne'e maka signifikante husi fraternidade ne'e rasik. Ita hotu hatene katak nasaun Timor-Leste ida-ne'e, nia hetan kolonialista husi tempu portugés nian no mós tempu Indonézia, nasaun rua ne'e maka invade povu Timor-Leste iha tempu naruk nia laran, iha tempu portugés nia tempu kuaze tinan 450 invade Timor-Leste hodi ukun nasaun ida-ne'e. Pois hotu tiha husi povu Indonézia, liuliu governu Indonézia, liuhusi liafuan bahasa Indonézia karik iha tempu ne'ebá, Timor-Leste deklara nia deklarasaun universál kona-ba ukun rasik an, maibé kongkalikon husi líder partidu polítiku iha tempu ne'ebá konsege sira invade tan povu rai Timor-Leste iha tempu ne'ebá. To'o 24 anos sira hamutuk ho ita iha Timor-Leste. Iha tempu ne'ebá ita hatene katak povu barak maka mate tanba arrogánsia husi líder partidu polítiku sira iha momentu ne'ebá, to'o fin povu mak sai vítima. Tanba ne'e maka iha era ukun rasik an, ita hotu hatene katak líder partidu polítiku sira ne'ebé iha tempu ne'ebá sei lori nafatin sira-nia ideias ka sira hanoin iha momentu ne'ebá to'o agora sei nafatin hamosu hela de'it violénsia iha podér ba ita-nia povu. Tanba ne'e maka liuhusi fraternidade ne'ebé umana ne'ebé mak oras daudaun adopta sai hanesan dokumentu nasionál ne'ebé maka Sua Santa Sé, Amu Papa aprova ida dokumentu ida-ne'e, sai hanesan lisaun di'ak ida ba ita atu nune'e ita tenke banati, tempu ona atu hapara ona violénsia ba malu iha podér, liuliu ukun-na'in sira ne'ebé maka agora daudaun ukun nasaun ida-ne'e. Ita hotu hatene katak iha tempu pasadu ita husik hela buat aat ne'ebé maka tanba arrogánsia husi líder partidu polítiku sira maka ita-nia povu sai vítima. Maibé ho tempu ukun rasik an ona agora daudaun ne'e, tuir loos tempu ona ba ukun-na'in sira atu rekonsilia ba malu. Tenke iha fraternidade, tenke iha unidade, atu nune'e lori povu ida-ne'e sai husi kiak no mukit ne'ebé maka daudaun povu enfrenta iha nasaun ida-ne'e. Hanesan loron ida rua liubá, ita akompaña iha seminár boboot ne'ebé maka hala'o iha nasaun no povu iha rai doben ida-ne'e. Iha tinan ida-ne'e ita hetan priviléjiu tanba Sua Santidade Amu Papa haruka Vise-Primeiru-Ministru Santa Sé mai vizita Timor-Leste, i konsege halo seminár internasionál iha Dili, ko'alia kona-ba fraternidade umana. Iha ne'ebá, husi diskursu husi Sua Exelénsia Prezidente Repúblika, José Ramos Horta, ho Arsebispu Edgar Pena Parra, ho Señora Maria Domingas Alves, iha sira-nia diskursu iha ne'ebá, husu katak iha dokumentus ne'e rasik, ita presiza ona atu aplika iha ita-nia realidade moris. Tanba saida maka tenke aplika iha ita-nia realidade moris? Tanba ohin loron ita hetan ona independénsia totál. Povu tenke moris hakmatek ona. La iha repete tan violénsia ne'ebé maka tempu pasadu ita enfrenta. Tenke iha dame, unidade. Mai husi ne'ebé, mai husi líder ukun-na'in sira ne'ebé mak oras daudaun ne'e ukun nasaun ida-ne'e. Tenke iha dame, unidade para lori povu sai husi sofrimentu ne'ebé mak tinan naruk nia laran ita sofre ba ukun rasik an, i tempu ona para sira hamutuk atu nune'e lori nasaun ida-ne'e la'o ba oin. Di'ak maluk sira, ida-ne'e maka konteúdu ne'ebé maka importante loos ba iha edisaun loron ohin nian ne'ebé maka STL foti iha konteúdu editoriál nian. Ho nune'e ita kontinua fila fali ba informasaun sira seluk ne'ebé maka ohin loron STL publika. Hanesan baibain publikasaun jornál STL sempre to'o iha pájina 12. Ho nune'e, informasaun ne'ebé maka importante loos ba iha pájina dahuluk nian maka interese asesór Renilde sai vítima. Ida-ne'e maka sai hanesan headline ba iha edisaun publikasaun jornál STL ba loron ohin nian. Tuirmai ita rona nafatin esplikasaun husi editór Joseph Koa. Sin, obrigadu. Ba maluk audiénsia tomak, ohin loron STL, jornál STL edisaun ohin, dia 22 de setembro de 2022, hanesan ohin Efigénia esplika ona ba ita-boot sira. Headline ne'ebé maka importante loos ohin ami lekar ba ita-boot sira liuhusi jornál STL maka kona-ba interese asesór Renilde sai vítima. Ita hotu hatene katak iha loron hirak liubá mosu entendimentu ka liafuan, mosu entendimentu iha Palásiu Prezidente ne'ebá, kona-ba demisaun Koronél Renilde husi Kaza Militár Palásiu Prezidente Repúblika tanba de'it interese asesór ida. Husi informasaun ne'ebé maka ami ohin deskreve iha jornál STL edisaun ohin, ida-ne'e mai husi fontes, informasaun ne'e mai husi fontes STL nian, husu kona-ba razaun demisaun ba Koronél Renilde. Ita hotu hatene katak foin daudauk tan de'it mosu entendimentu ka nia dehan obriga lori nia kareta tama iha Palásiu Prezidente, iha Palásiu Prezidensiál Nicolau Lobato iha Aitarak Laran ne'ebá. Ida-ne'e dehan hamosu, dehan kontra regras palásiu nian. Tanba ne'e maka lia-anin ne'e konsege to'o iha Na'i Prezidente Repúblika nia tilun i iha momentu ne'ebá kedan foti kedan asaun no demite nia husi nia kargu. Tanba ne'e maka informasaun ne'e espalla ona iha públiku i públiku sei tetu rasik, karik se bele ita-boot sira sosa jornál STL hodi nune'e bele akompaña saida maka akontese iha ne'ebá. Iha notísia seluk ne'ebé maka ita publika iha pájina dahuluk mós kona-ba PM Taur inisiativa dezenvolve kafé. Ita hotu hatene katak maluk sira, Timor-Leste riku ho kafé, i morin iha mundu ne'e tanba kafé. Tanba ne'e maka Na'i xefe governu oras ne'e interese tebes oinsá atu servisu maka'as hodi nune'e lori buat di'ak ba nasaun ida-ne'e maka atu dezenvolve kafé iha nasaun ida-ne'e, liuliu fatin ne'ebé produtivu tebes ba kafé maka Ermera, Ainaro, Likisá, no mós fatin seluk. Sin. Fatin seluk iha suku seluk ne'ebé maka, maski nia kuantidade kafé ne'e ladún barak, maibé, sin, kontribui hodi dezenvolve kafé. Tanba ita hotu hatene hanesan ohin ami mensiona katak kafé ne'e ne'e morin nasaun Timor-Leste iha mundu. Produtu primadona Timor-Leste nian ne'ebé presiza atu dezenvolve. Tanba ne'e maka PM Taur inisiativa dezenvolve kafé rasik. Sin. Iha mós notísia seluk ne'ebé maka ami oferese ba ita-boot sira iha dadeer ida-ne'e maka kona-ba timoroan bele hela permanente ona iha Austrália. Wah, novidade ne'e kapás tebes maluk sira. Ida-ne'e liga ho maluk timoroan ne'ebé maka agora daudaun kompete ba kampu traballu ne'ebé maka daudaun la'o ona iha Ázia, liuliu iha Austrália nian maluk sira. Kampu traballu ne'ebé maka oferese husi nasaun viziñu Austrália nian fó oportunidade ba maluk timoroan sira ne'ebé maka kuandu hela iha servisu kleur ona iha Austrália, sira mós iha oportunidade bele hela permanente iha ne'ebá. Ida-ne'e tanba Konstituisaun RDTL konsagra ona iha ne'ebá katak ita nasaun Timor-Leste adota dui sidadania. Katak ha'u bele sai sidadaun Timor-Leste, bele mós sai sidadaun estranjeiru. Ne'ebé ho aplikasaun ita-nia lei ne'ebé mensiona, iha oportunidade mós ba maluk timoroan sira ne'ebé maka hakarak bá hela permanente iha ema nia rai, la iha problema, tanba ne'e direitu umanidade ema nian. Iha notísia seluk ne'ebé maka oferese ba ita-boot sira iha dadeer kmanek ida-ne'e maka kona-ba Santa Sé haree dala igreja iha Timor-Leste i semináriu futuru nasaun. Deklarasaun ne'e hato'o husi Madre Guilhermina, wainhira iha loron horisehik Sua Eminénsia Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva, ne'ebé akompaña Vise-Primeiru-Ministru Santa Sé, Arsebispu Edgar Pena Parra bá vizita madre sira iha Balide ne'ebá. Nia husi prezensa reprezentante Santa Sé nian mai iha Timor-Leste, liuliu Sua Eminénsia Kardeál Edgar Pena Parra, atu haree kondisaun reál ne'ebé maka oras daudaun relijioza sira iha Timor-Leste, sira hahú moris no buras iha nasaun Timor-Leste. Hanesan horisehik ita-boot sira akompaña iha notísia nasionál sira-ne'e katak horisehik Sua Eminénsia Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva aprezenta kongregasaun husi relijioza sira iha Timor-Leste ne'e barak la halimar, signifika katak igreja moris no buras tebes iha ita-nia nasaun Timor-Leste. Ida-ne'e kapás tebes ba povu no nasaun ida-ne'e hodi kria pás, dame, lori edukasaun sívika ne'ebé di'ak ba sarani katólika ne'ebé moris iha nasaun Timor-Leste. I ida-ne'e, realidade ida-ne'e maka Sua Santidade haruka Vise-Primeiru-Ministru Santa Sé nian mai atu haree kondisaun reál ne'ebé maka oras ne'e akontese iha, mosu iha ita-nia nasaun ida-ne'e. I aleinde ne'e mós, hafoin nia vizita madre sira konsege mós, Vise-Primeiru-Ministru Santa Sé konsege bá vizita mós maluk seminarista sira iha Semináriu Maiór Fatuhmeta, iha ne'ebá nia konsege hato'o nia palestra, iha ne'ebá nia hatete katak seminarista mak futuru igreja no nasaun. Sé maka sai ona aman lulik, ida-ne'e futuru igreja nian, maibé kuandu nia hetan ona edukasaun iha seminarista maka nia la hetan vokasaun, entaun ida-ne'e futuru nasaun Timor-Leste nian ne'ebé igreja forma ba sidadaun timoroan atu nune'e lori nasaun ida-ne'e ba oin. Iha mós notísia seluk ne'ebé maka iha dadeer-saan, manek ida-ne'e ita oferese ba maluk sira mas mós kona-ba kazu Amu Abitu seidauk tama tribunál. Maluk sira, kazu ida-ne'e ne'e kuaze tama ona fulan ida liu ona. Maibé kazu ne'e ne'e seidauk tama iha tribunál hodi hetan julgamentu tanba kazu ne'e ne'e sei iha investigasaun nia laran. Ne'e maka horiseik kolega sira husi jornalista STL bá konfirma kona-ba kazu ne'e, husi ne'ebá dehan katak kazu ne'e seidauk tama iha tribunál hodi hetan julgamentu. I prosesu ne'e sei la'o hela, ita nafatin hein prosesu ne'e. Di'ak, ho nune'e ita kontinua ba iha pájina daruak nian, kona-ba polítika no lei. Iha ne'e mai mós redasaun deside ona informasaun ne'ebé maka sai importante loos ba iha pájina daruak nian, maka Orsamentu Jerál boot la iha kapasidade ezekuta. Oke, di'ak, maluk sira, iha pájina segundu nian, kona-ba polítika no lei, STL jornál oferese ba ita-boot sira notísia importante ida maka tolu ne'ebé maka publika iha pájina daruak nian. Iha notísia headline maka kona-ba OJE boot la iha kapasidade ezekuta. Deklarasaun ne'e levanta husi membru Parlamentu Nasionál husi bankada CNRT nian rasik, sira kestiona kona-ba kapasidade ezekusaun Orsamentu Jerál Estadu tinan 2022, to'o ona fulan Setembru, ministériu balu foin maka ezekuta de'it 40%. Ida-ne'e tristeza boot ida ne'ebé maka nu'udar reprezentante povu iha uma fukun Parlamentu Nasionál kestiona kona-ba kapasidade de ezekusaun husi ita-nia ukun-na'in sira ne'ebé maka ukun daudaun povu no rai ida-ne'e. Di'ak, ita nafatin iha pájina daruak nian kona-ba Parlamentu Nasionál preokupa distribuisaun sesta bázika. Oke, di'ak, ida-ne'e mós kestiona nafatin husi deputada Fernanda Lay katak distribuisaun sesta bázika ne'ebé maka oras ne'e daudaun la'o iha nasaun ida-ne'e, liuliu hakmaan sofrimentu populasaun iha área rurál kona-ba sira-nia ekonomia ne'ebé maka ladún di'ak, tanba reseitas ne'ebé sira hetan la iha balansu ho sira-nia realidade reál ne'ebé maka sira hasoru. Tanba ne'e maka reprezentante povu iha uma fukun Parlamentu Nasionál kestiona kona-ba distribuisaun sesta bázika katak sasán ne'ebé maka kompañia sira ne'ebé hetan kontratu husi governu oferese ai-han ne'e ba povu ne'e ne'e la kondiz ho orsamentu ne'ebé mak aloka husi governu. Katak pesoa ema ida nia tenke hetan osan ho valór husi sasán ne'e tenke 50 dólares. Maibé na realidade, sasán ne'ebé oferese ba ita-nia komunidade ne'e ne'e la to'o. Tanba ne'e maka ita-nia reprezentante povu iha uma fukun Parlamentu Nasionál kestiona ba kestaun ida-ne'e. Iha notísia seluk ne'ebé maka ita oferese iha pájina daruak ne'e mós kona-ba Prezidente da Repúblika ho delegasaun desloka ona ba Nova Iorke. Ida-ne'e maka notísia importante ne'ebé maka ohin ita oferese ba ita-boot sira hanesan ita-boot sira akompaña rasik maluk sira, prezensa Xefe Estadu Timor-Leste ba iha Nova Iorke atu hato'o nia palestra iha ne'ebá, iha ne'ebá mós hanesan ita-boot sira akompaña mós, líder nasionál Kay Rala Xanana Gusmão mós antes ne'e nia mós bá uluk ona hodi mós hato'o palestra. Ita fiar katak joven ukun, joven foin-sa'e sira ne'ebé maka oras daudaun iha, ita bele banati saida maka ita-nia ukun-na'in sira oras daudaun koñesidu iha mundu, ita tenke banati tuir notísia saida maka ita oferese ba ita-boot sira. Di'ak, kuandu ita kontinua pájina datoluk nian, pájina Sidade no Krime. Iha ne'e mai mós redasaun deside ona informasaun ne'ebé maka importante loos, hodi sai headline ba iha pájina ne'e rasik maka Parlamentu Nasionál husu tau atensaun ba karreta para arbiru. Loos duni, membru Parlamentu Nasionál sira durante ne'e akompaña kondisaun reál ne'ebé maka akontese iha kapitál Dili ne'e rasik, maluk sira. Karreta ne'ebé ohin ne'e tama mai Timor ne'e barak la halimar, ema sosa hanesan sosa modo de'it, maluk sira. Tanba ne'e maka husi kauza ida-ne'e karreta para arbiru iha estrada públiku ida-ne'e sempre fó engarrafamentu iha movimentu transporte públiku ne'e. Tanba ne'e maka ukun-na'in sira iha Parlamentu Nasionál husu atu Diresaun Nasionál Transporte no Terrestres, inklui Polísia Tránzitu, tenke haree kestaun ida-ne'e hodi maneja halo didi'ak para nune'e labele impede movimentu transporte públiku iha kapitál Dili. Di'ak. Iha mós notísia seluk iha pájina datoluk nian mós kona-ba Tribunál Distritu Dili adia julgamentu kazu M9. Ida-ne'e maka oferese, karik la ita-boot sira interese kona-ba notísia ne'e, ne'e favór buka jornál ne'ebé parte sirkulasaun sirkula ona iha estrada ninin sira-ne'e para ita-boot sira bele haree no akompaña. Di'ak, kuandu ita kontinua pájina dahaat nian kona-ba edukasaun no umaniora. Iha ne'e mai mós redasaun deside ona informasaun ne'ebé maka importante hodi sai hanesan headline ba iha pájina ne'e rasik maka DEI prepara formasaun profesores ba munisípiu rua. Oke, di'ak. Headline ba notísia STL edisaun ohin iha pájina dahaat ne'e mós hanesan ohin ita mensiona. Ministériu Edukasaun, Juventude no Desportu, liuhusi Departamentu Edukasaun Inkluzivu, hahú prepara módulu formasaun ba profesór husi eskola 20 iha área munisípiu Lautém no Baucau. Tanba saida maka governu fó prioridade ba formasaun ne'e atu kapasita profesór sira iha munisípiu atu nune'e transforma edukasaun ne'ebé di'ak hodi lori povu ida-ne'e sai matenek atu nune'e ba futuru bele ukun nasaun ida-ne'e ho di'ak. Tanba ne'e maka Ministériu Edukasaun, Juventude no Desportu kria programa ida-ne'e atu nune'e bele kore povu husi kiak no mukit ne'e la'ós liuhusi dalan seluk, dalan úniku maka tenke liuhusi edukasaun. Loos. Alende ne'e ita kontinua ba pájina lima nian, pájina saúde. Iha ne'e mai mós redasaun deside ona informasaun ne'ebé maka importante kona-ba ai-moruk balun disponivel ona iha SAMES. Sin, maluk sira, hanesan loron hirak liubá, loron rua tolu liubá, mosu informasaun katak stock out ai-moruk iha Hospital Nasionál Guido Valadares Dili no mós sentru saúde sira dehan menus. Tanba ne'e maka husi SAMES sira prepara ona ai-moruk atu nune'e bele sirkula ba iha Hospital Nasionál no sentru saúde sira nune'e bele evita no bele hamenus buat ida ema dehan doutór sira haruka fali pasiente ne'ebé baixa ne'ebá mak bá sosa ai-moruk. Tanba ne'e maka ho kestaun ne'ebé durante ne'e espalla, informasaun espalla ona iha públiku katak pasiente sira lori sira-nia osan rasik bá sosa ai-moruk iha klínika sira-ne'e, tanba ne'e mak governu liuhusi Servisu Autónomu Médiku no Ekipamentu Saúde governu nian hahú prepara ona ai-moruk sira. servisu ne'e hodi fó ba Hospital Nasionál no klínika sira iha Dili. Di'ak, ho nune'e ita kontinua ba pájina ida-ne'e nian, pájina ekonomia. Iha ne'e mai mós redasaun deside informasaun ne'ebé maka importante sai hanesan headline ba iha pájina ne'e rasik, ho nia títulu Moderniza Taksista, Atende Turista ho Di'ak. Sin. Ida-ne'e liga ho turista sira ne'ebé maka oras ne'e daudaun nadodon mai ona iha Timor-Leste tanba ita foin hakat liu husi pós COVID-19 ne'ebé maka invade mundu tomak, inklui Timor-Leste. I agora daudaun mundu tomak liberta ona husi moras COVID ida-ne'e. Tanba ne'e maka ho ema ne'ebé vizita Timor-Leste, liuliu ita-nia turista sira barak mak tama ona nasaun ida-ne'e, governu hahú buka dalan atu oinsá moderniza taksista sira ne'ebé maka sirkula lori ita-nia turista sira ne'ebé vizita iha nasaun ida-ne'e, atu nune'e bele fó atendimentu ne'ebé di'ak ba ema ne'ebé maka mai iha nasaun Timor-Leste hodi vizita fatin, sítiu turístiku iha ita-nia nasaun ida-ne'e, i ita tenke atende ema ne'e ho di'ak, ho dignu, para nune'e sira bele sente katak, bahasa Indonesia katak nyaman. Sira sente katak la iha, ita-nia atendimentu, ospitalidade ba sira ne'e tenke di'ak atu nune'e sira nafatin mobiliza ema mai atu nune'e lori mós sira-nia osan hodi hamoris povu iha nasaun ida-ne'e, liuliu sira kuandu bá vizita ona fatin turizmu iha área rurál, povu iha área rurál mós hetan ona duit uitoan kona-ba sosa sira-nia sasán, sira-nia produtu iha ne'ebá para sira bele utiliza ba sira-nia nesesidade moris. Tanba ne'e maka ita hanoin katak inisiativa husi governu hodi moderniza táksi ha'u hanoin tenke hanesan ne'e duni, atu nune'e bele fó atendimentu di'ak ba ita-nia turístika ne'ebé maka mai vizita ita-nia nasaun ida-ne'e. Sin. Aleinde ne'e ita kontinua ba iha pájina hitu nian, maibé pájina desportu. Sin. Ho nune'e ita kontinua kedas ba iha pájina ualu, maibé iha ne'e mai mós pájina bahasa nian, i iha pájina sia, pájina opiniaun nian, ne'ebé ohin ita liu ona. Ita kontinua kedas ba iha pájina 10, pájina publisidade, ho nune'e ita kontinua iha pájina 11, pájina kontinuasaun nian. Maibé iha ne'e mai mós informasaun ne'ebé maka importante loos, iha pájina 11 ne'e maka, udan sai risku ba kapitál Dili. Sin. Maluk sira, hanesan horibainrua akontese udan kuaze oras ida ho balu de'it iha kapitál Dili, liuliu iha fatin sira ne'ebé maka risku ba bee sa'e. Ida-ne'e sai hanesan preokupasaun ba ema hotu atu nune'e bele ukun-na'in sira bele tau matan. Tanba ne'e maka ohin oferese informasaun ida ba públiku hodi nune'e ukun-na'in sira liuliu ministériu ne'ebé kompetente bele tau matan ba kestaun ida-ne'e tanba saida maka ita fó notísia ne'e importante iha pájina ida-ne'e tanba ita hanoin katak kapitál Dili nu'udar kapitál nasaun Timor-Leste nian. Wainhira ema mai vizita maka udan foin tun de'it, bee hahú nalihun ona iha fatin-fatin, ida-ne'e mós ladún di'ak ba kapitál nasaun nian, ne'ebé ho oferese informasaun ida-ne'e, fiar katak ukun-na'in sira bele haree kestaun ida-ne'e hodi rezolve. Iha mós notísia seluk ne'ebé maka ita fó, oferese ba maluk audiénsia sira iha uma no fatin ne'ebé de'it katak notísia importante ida maka kona-ba fatin iha limitadu fo'er naklekar arbiru. Ida-ne'e tenke husi Prezidente Autoridade Munisípiu Dili ho parte relevante tenke tau atensaun ba fatin lixu sira-ne'e, atu nune'e bele komunidade ne'ebé sira-nia lixu ne'ebé atu soe karik tenke iha fatin lixu nune'e labele hafo'er ka kapitál Dili liuliu iha estrada públiku ne'ebé ema la'o bá mai. Loos, ikus liu iha pájina 12, hanesan baibain STL publika kona-ba figura pesoál ida-idak nian. Sin, maluk sira, iha edisaun ohin, liuliu iha pájina 12 kona-ba figura. Jornál STL lori ita atu koñese embaixadór Índia ba Indonézia no Timor-Leste, Señór Manoj Kumar Bhatti. Ha'u hanoin, maluk sira, ita-boot sira atu hatene kona-ba nia biografia, nia moris, nia biodata moris ka nia lala'ok moris, to'o nia simu knaar ida-ne'e iha país rua Indonézia no Timor-Leste, ita-boot sira bele hasai 50 sen, sosa jornál STL hodi nune'e bele koñese muito bem, muito di'ak liután kona-ba Señór Manoj Kumar Bhatti. Sin. Di'ak, obrigada barak ba editór esplikasaun ba publikasaun jornál STL edisaun ohin loron nian. Di'ak. Di'ak, maluk sira, ida-ne'e maka rohan ba iha programa editoriál publikasaun jornál STL edisaun loron ohin nian. Ho nune'e, ita sei hasoru malu fali iha loron aban ho tópiku ne'ebé la hanesan. Ha'u Efigénia da Costa, hamutuk ho ekipa ne'ebé servisu, hato'o obrigadu wa'in no loron.